Ya, ny mahatonga ny tahotra zegny satria na za mivolagna aminao zio ty zegny agnatin'ny écran ty na hoe agnatin'ny téléphone-nao zio ty zegny mba matahotra za. Ny tahotra zegny zavatra misy amin'olo jiaby zegny raha io, amin'ny mahantra be tahotra, amin'olo an-tsalasala na fignenagna na hoe karakoa volagna zegny la hoe an-tsalasala zegny izy zegny tsy la tegna mpanambola be zegny zay le an-tsalasala tiako volagna misy tahotra. Ny olo mpanambola be na hoe ny olo malaza be misy tahotra aby zegny olo jiaby, fa ino zegny mampiavaka amin'ny setran'olo telo igny zegny. Ny mahantra zegny ambelany tahotra mistopy zegny amin'ny raha raiky tiany tsaboe, ny tahotra ndraiky aiahy zegny ny mistopy izy zegny. Fa amin'ny an-tsalasalany io zegny tsy vakeny loha zegny le tahotra, fa ny olo tafita jusqu'à ambony zegny le tahotra zegny maîtriseny zegny. Oh, maîtriser le tahotra. Karakory atao maîtriser le tahotra? S'entraîner zegny izy. S'entraîner. Oh, s'entraîner ihany zegny izy. Ndraiky zisaky izy mafy le raha raiky andeha atahora zegny. Satria fantariny tsara zegny ino zegny le raha tokony ampatahotra izy amin'ny raha raiky io zegny. Karaha zay zegny izy ataoko fa azonao tsara ny raha zaveko mahakasiky raha zay zegny. Izy ke nisy raha zegny azonao amin'ny vidéo tigna zegny aseo j'aime zegny ambany eo, apitra zegny fagnontaniagnanao amin'ny commentaire ambany eo. Raha ohatra ka mila zegny anao mahakasiky ny affirmation zegny mangaly tahotra zay zegny izy le ambany de jeny script sorako anao amagnaraka tsy misy mbalaniavanao tiety tany zegny ty.